Mi tamtah chun Peter vision chu la, Peter vision na chu gamsa thenglou namkim hung kikhai lha a, Peter koma nen ati chu la. Hichu sa theng neh theina ahitai tin, Pathen thuhil pastor evangelist tamtah, scholar lentah tah hon jong sei chu, jachat umtah ahi chi. Ajeh chu ahilou lam beh kihil chu. Ahi mong mong lou khat kihil chu. Ajeh chu ipi hin mi tamtah hiti chun asei jin, kakoma ken kasei jin olcha in ahipoi. Vana o chun kithan lang nen atin ahile Peter hung khahdoh a chu gache a sa ho chu akitha a, vohsa ho chu atha a neh mong mong nam kati hi chu. Aneh lou chu, kijih lou chu. Aneh tina umlou chu. Peter in jong, ita hichu hi hung kisei ham ti lungdong hi chu. Sa ho chu ka neh dem, ka neh lou dem ti boi lou pi chu. Ipi kiseina idoh ati lungboi jo hi chu. Ipi kiseina ham ti agel lai tah chu. Gentile mi ho hunga, akot phunga hung dinga. Gentile mi in Peter ahung hol a chu ahetthem tah chu. O, Pathen in asei nom hi kahetai ati chu. Bible chu hoitah in sim le Acts bung 10 chu na. Hoitah in sim le chu namu ding. Hiche chu Peter in ipi abol tam. Juda ten abol ngeilou hel khat abol tah chu gache a chibai abol tah chu. Chibai abol a, atohkhah tah chu. Gentile mi atohkhah ngeilou piu Juda te. Thenglou a ana ngaito chu. Common and unholy chu amaho mitmu chu. Uicha, vohcha, tah kikou hiu chu. Amavang, Peter in ahetthem phat na chu aga koulut na, insunga agikhompi a bu anehkhom uva, twi donkhom lou, bu nekhom lou mi ho chu abol soh kei tah chu. Ajinga ipi ti em, Cornelius insunga Pathen thu kasei tah chu. Cornelius insunga jong Pathen Lhagao Theng hung kumlha, huhhingna lhung tah chu. Hichu chu Peter in asei chetchet chu. Ipi seina ham? Acts bung 10, chang 28 na chu sim ahile. Ahinla Pathen in keiman mi koima aboh le athenglou kati louna dinga eimusah ahitai ti chu. Amusah chu ipi ong, vision chu chu la, vision chu ipi ong, sa thenglou, unclean and common ati chu. Unclean and common tah kikou chu koi ho ham tile Gentile mi ho kiseina hi chu. Bible a sa kiti tengle mi kivetsahna jong hi chu. Vision le prophecy hung hi tengle. Hijeh chun sa tahtah neh le neh lou thu aseina hi naisai lou. Ning khat jong kou kha lou na. Amavang, mi thenglou Gentile ho, sa, uicha, swine, tia kikou ho chu kou tahih in. Keiman mi det khan kanei tapoi. Greek mi, Jew mi, Gentile mi um tapoi. Christa thakhat ahitai ti chu ahin seiphong atah chu na. Hijeh chun Paul jong Pathen in ana kou chu la na. Saul a kona Paul ana kou chu. Sa neh ding le neh lou ding Bible in ipi ti, Pathen in iti thupeh ana pe em. Sa jouse lah a hi akengtin kikah, akengtin kikhen a, atin ni a kikah a, khat, anina a, anehsa idoh kitna, anehsa idoh kitna, lhai lhai kit, hiche gancha ho chu. Hiche teni chu um ngai chu khatna, ani ni a um ngai chu khat um a khat umlou ti jong chu thenglou ahi. Amavang, akeng ni a kikah ding ti chu, thum le li a kikah ding hilou. Ni a kikah ding, aban le anehsa idoh kit ding, lhai lhai ding. Hiche teni chu um tete ngai chu. Example a chu bong, cha chu example khat thei ta chu. Bong ho chu akeng ni a kikah a, anehsa idoh a loi, sakhi, kiti ho na. Um chu. Ahile, akeng kikah lou a, anehsa idoh a, lhai lhai kit chu sakol ho bang chu. Chu theng hi kit talou chu. Ahile, uicha ho chu la, atheng hi talou chu, Pathen in neh dinga aphal lou la ajao ta chu na, aphal lou ta chu. Nga ho la chu ipi ipi em tile, alha nei ding, alip nei ding, having fins and scales. Atheng ho chu ahile, gasei ding, grass carp kiti ho, katla iti ho na, ngapeh ho, alip nei ho um chu. Atheng lou ho chu ipi tam, catfish iti ho, alip umlou na. Alha um jong, alip um talou chu. Kaikong, kahepoi, ai kiti ho. Chu chu atheng lou hi jeng hi. Atheng ho chu alha nei, alip nei. Chu chu hi jeng hi. Pathen in neh uvin chu chu, neh lou ding ho chu alip neilou. Alha neilou ho chu hi neh lou ding hi. Pathen in aphal lou nga ho chu alha le alip neilou. Hichu chu ipi ham tia, Pathen in thet um tah ahi ti chu. Abomination. So, it's a abomination kiti Bible a pao gim nei chu. Thet um tah, kidah um tah. Pathen a dinga. Hichu chu neh hih un ti chu. Koi ham hilai Pathen in neh hih in ta, neh tete ding na. Kei vang, hiche chu tah ho kahet na pat na kaneh ngam lou ta. Kaneh ong kaneh lou ta. Chu Pathen lhagao vin eipanpi a na. Ahile, vacha ho lah a la, vacha ho chu neh ding le neh lou ding Pathen in akoi em? Akoi e, Leviticus bung 11 chang 15, 16 a chun, va a tin cheng, va a kiti jat phot phot ho, sumbupi kiti ho jouse, sumbupi le insung mi ho na, achilhah jouse, akibahpi jouse, lhangsimbu le kakhut, chule muthi le chilhah, muthi, mulaopi, mu kiti chilhah ho, akibahpi ho. Gamsa dang ne a, vacha dang ne a, nga ho ne a, nga hin hol ho. Hiche ho chu vacha thenglou, mihem neh dinga thenglou ahi, ati chu. Ahile, akenga kithai a, hoitah a kithai a, aneh ding hin kihol thu ho. Tekah a va, acha iti ho, turkey kiti ho. Vale, vamim kiti ho, hung kithai a, neh ding hin kihol a, hung sa, khosa chalchal ho, chu khu Pathen mitmu a chu mihem neh dinga atheng ahi. Bible chun ipi asei em, Genesis bung 7 chang 1 chang 2 lang chu vetna hile, Israel te hung um masang peh, khang ijat ham masang peh a, Pathen thilsem kipatna patna, Pathen in satheng le sathenglou hin akoi ta chu. Noah koma chu ipi asei em, satheng ho chu achal le anu sagi, akop sagi hin puilut in lang, sathenglou ho chu akop achal le anu khat khat hin puilut in ati chu. Chua chun veleu chun satheng le sathenglou Pathen in ana lhekhen ta chu. Hiche semtil la a pat a chun a. Pathen in sathenglou neh hi ama douna ahi ati em, itobang ahi ati em. Ajeh chu vetan, Pakai chu meikong banga huipi nung tobanga akang talai ho puma alunghanna, lungsatna sodoh ding le aphosalna meikong banga hung ding ahi. Hichu chu igaldotna chu na. Pakai hung kitna, leng ho lenga hunga, loupi tah a meikonga hunga, huipi gupi toh hung kithoa, meilom toh hung kithoa, vantilpi pui jouse toh, loupina jouse toh hunga, lungsatna, lunghanna, thutanna, phosalna meikonga chu hung ding chu, meikonga hung hal ding chu leiset hi ahung tengle. Amaho, hoitah in ngaiuvin sopite ho. Amaho achamchama kisuthenga, koiham amaho achamchama kisuthenga. Pathen in athenglou ahi, ati hena sasa a, hiche hi don dinga kitunga, neh dinga konga kiluiya, taona kimanga atheng ahitai kini. Hiche chu. Ama machama kisuthenga, chule honsung lailunga thingphung khat nunglam le ama le ama kisuthenga, abana chu ipi asei em, vohsa ne a, vohsa phethet umtah chule juchasa ne ho chu mangthah khom ding ahi, tin koin asei ati em? Juda ten asei ati em? Israel ten asei ati em? Sabbath hon asei ati em? Ati lou chu, Pakai in asei e, ti chu. Vohsa ne a, juchasa ne a, na, ama le ama chama kisuthenga. Hiche chu Bible in, hiche sa, hiche sa, hiche sa, hiche sa, ta abona sei lou chu. Ipi jeh ham Bible chu abona kisei jou lou ding chu, na, kisun ngei lou chu. Ama vang by principle. Hiche chu hin ne ho chu, they shall be consumed. Ipi ham? Fire. Mei in ahin hal mang ding. Tina chu. Mangthah khom diu ahi, ti chu. Lampi Pathen atunpa, Pathen thupeh chu inui uva le damtheina, phattheina ahi. Tahsa le lhagao a. Tunia hi Pathen in, hiche ne hih in tia ineh khah ho, mum hih in tia imum khah ho, don hih in tia idon khah ho, na, sa hihen lang, thilsem ho, dukan a ichoh ho hihen lang, ipi hijongle athenglou, abohlou, Pakai a dinga deium lou ho chu, ipi ti, ipi lo ding u hitam. Ezekiel bung 11 chang 18 na chu hitin asei ahi. Chule amahon hichea kona chu, chua um, ningset umtah, na, detestable, athenglou thet umtah, ningset umtah thil ho jouse le thet umtah ho chu alahdoh ding u ahi. Sopite ho, Pathen in eideisah u chu. Tunia ikong ibel a um athenglou ahi tia Pathen in asei ho chu ilahdoh ding, we should take away. Ikong a kona ilahdoh ding, ineh lou ding hi jing hi chu ahi. Chule keiman amaho chu lungthim khat kapeh ding, lungthim khat. Ipi ham, ipi lungthim ham, lungthim thah. Nasung uva lhagao thah khat kakoipeh ding u. Chule keiman atahsa uva kona song banga tah alungchang u chu kalahdoh a, chule amaho chu atahsa phe a kisem lungchang kapeh ding ahi, tin. Amen. Pathen loupi hen. Amahon kadan kisun ho ajui uva, Pathen dan ho chu ijui uva, kachonna dan ho anit diu, chule hiche ho chu anatoh a, atohdoh ding u ahi. Tunia hi, ijat meimei hilouva, atohdoh a, ineh idon ho, aphalou ho, Pathen in athenglou ti ho chu ngah ngamna, peidohna, hiche pa chu anatoh a, itohdoh ding u, chuteng le amaho chu ipi hi dia tem, kamite hi ding u ahi, ti chu. Pathen mite hi ding u, chule ama Pathen in asei e, keima amaho Pathen kahi ding ahi.